Si kai ngā matamai malo ia te kātaki. Ki te aluanga o te hoko atu tātou whia mahino mo whia mālama, ki te uhinga o tātou utaanga lea whakawhenua, e tō hiki mai lewa ki te api o te kui aini ko Likolio Kaviki i mata utu. Likolio Kaviki au whakaapapatu ki tau kātaki, i te aho nei pēr musi i whakataritari pēwhuki. I whok, malo Kasoagali, si whetura ki pē, pēr mo te whaingai pēr te ngā uefe. Ko mahino atu pē kia koe Likolio ia te aluanga o te whielu mea furi o he mokupuna maa koe i te aho nei, o te whieta awhi mai pē o te uhinga o whaahinga taanga lea, whakawhenua tātou. Ko te ala he whaahinga mahino kia koe Likolio, o hekehekehe o te taanga lea mai te taanga lave. Ia ko tona pē whuki whaahinga kehekehe katoa, ko te whakamatana hanga e la, ko te alane au etu, ko te taanga lave ia, ko te whaahinga hiva, taanga hiva, ka ko te taanga lea ia, ko te whaahinga paralau. Ko he whaahinga paralau pē ia e whai he tahi, pēr kua nofo ia i tātou lea, o uile vaia ko te lea ae ne whai te tangata ae, pe ko te lea ae ne whai te tangata ae, e pe ko haana pē la tākunga, ne whai, pe ko haana lea whakakatakata ne whai, pēr kua nofo i tātou fo i paralau, pēr kua ui pē le vai a tātou, ko he lea tuku, pe ko te uhi ko te taulau ki te ulea tuku, ko te ulea ae nātou ne mo atu, o tuku horo mai i te taitupu mo taitupu te u paralau ai. Whakamalo atu Likolio, tāho mai lewa wawai manatu ki ata u taanga lea o te aho, o tā kamata pē mua ki a te taanga lea ai ni e tō lau whenei, e pulusi noa pē i a te vaka kua lavea. Eo, malo i katoa. Ko te palalau ai ko te pulusi noa pē te vaka kua popo, e tonu ia. Ka e ko tona uhinga e whakatāpe whukia ki te tangata kua matua, e whaito noa pē te tangata e kua matua, ka e kua noa ia. Ka e whenei tako ki i whakamatalatu, e te ki i whakatā e whenei, ka matua he fua kau, ko he mea whakau whapatahi. Ka matua te tangata, ko he mea whakalialia tahi. Ko tako ki i whakatā aia o hinga mo te ki i paralau aia, ko te matua e tō vai pe whakatātou, i te whaito he tangata ke i te tahi pē whaahinga mālohi ka maratua e wherei ke na mau tona mālohi mua atu, ko i a e whakatā ki te ki i paralau aia, e pulusi noa pē te whaka kua popo. E more au puna mauri au kisi i koe Likolio Kaviki. Ko ni he tahianki i taanga lea, e whera pē tauto e vai mai hao mahino ki ei. Ko te ki taanga lea ai a whakalerianga pē tau roto Kasoagali, e au roto kau he ko te ki i paralau e whakakatakata. E hange mai ki au ko te ki i paralau, e whakatuatua mai pē ki au. Ngai tuku mua kau ai tako ki i whahenga whakapuna mauri, whoki lena e. Ko tako ki i paralau aia, pe au i etu lewa. Kasoa, ko te ki i paralau aia, au mahalo mai mua, ki hihifo, ki hake nei, ki tōpureanga, ko ilo i furipea pa koe te ki matua ani. Te ki matua ani ko Kaviki. Ko te ki matua i ani mo le hona uhinga, mo le hana mea i ai longoi. Ko te whahenga mai pe i ani e longoi, ko te ana pe whakatakata. Ko i a Kasoa e au whakanono atu pe te tako ki i paralau ki te au mahalo ko ilo i furipea. Mai e whakilama te ki hita mariki ani ke liriki, ko na tōile pe nātou te ki matua ani, ko takuanga pe ai, ko te whakakata i a mua te ai, he more au toe maa whoki au, he Kristiano mo ka ati e whai, e u whai haku whahenga mea e whakatakata. E tā whakausi mai lewa aki a te taanga lea ai ni e ui whenei lewa Likolio Kaviki, feku aho, masila po uri. Ko tona whahenga mahino ki au e whakatāi e te paralau ai ki te tangata ai mo e aho. Ei, he mahino ki a koe Kasoa e whuki te whahenga i ai moe pe e te aho. Beho ki po uri, beho ki tua kare vai alo takakau. Ko tona ai e whakatātā ki e ia, ka ai e whuki te ki i manu, e toi whei e whukia, ani ko te peka. Ko te peka whukia, e moe pe e te aho, ka rutu nei koe, tau pe te ki i manu ia, mole ngau tau pe, ko tāna pe whai, ko te horo aki pe e te o. Beho ki po uri, beho ki alo lewa takakai. O hanga pela ko te tangata, e te whahinga ia, e mālohi o si e te po uri. Kai vai e te aho. Ei, pea ko te whaheila ai e Kasoa, siloanga pē mo te kāinga e whakarongo mai, ka e hange pē lewa whoki ko hai ki i whahinga paralau pē lewa e tuha mo te taitanga tau te temi ai ni. Ko te he ko te taitanga tau te temi ai ni, kua ke he whoki tāna tau whakaukau.
kua mahani pe nā tō I de takawhare me, mo te ngāo hi whawhine, ka mara kei toka whuna tō ke whae ngāo tō e whumangisi. Ko tōna uhinga la ai, o te ki tānga palalau ai, ko te feku ahau ka masila po uri. Masila po uri. E whakawhita I ka koe Likolio Kaviki, te aruanga o te vai mahino ki a whaahinga taanga lea tātou, tuku mai la hau whakaamu, ki te hoko atu te taupau, o koloa o te ulea whakawhenua tātou. Ko te whakaamu pe ia, ki te ngā wela ane ko tau whai, au whakawhetai lahi au pitola ki te ngā ane ko tau whai, e hange ko tau whakaala mai, ia te kāinga mo te whenua, ki te upalalau, pe mo te uwhahinga lea, e kua tanumia, pe kua ngalo, pe more kei whakaaonga, ka e hange ko tau whakaala mai te kāinga, ka i tāko whakilasio atu, ne tonu whokia, ke whai pe ia he kau mātua, pe ko te hahai o te whenua, he whahinga whakakau whea, pe au whakaamu ki te tai tangata ani, ke malolohi, muna tō ai ka hau, ka na tō longo ki ni upalalau whea, e te temi, pe ana tō kātaki o whamaumau. He ko te mea aonga, ko te tāofi o te lea, o ai ui ko te lea tuku, pe ko he palalau e tuku horo I te temi, a te tai tangata mua atu. Ne au mau I te temi mua, ne au tau mai e ki hei ni, te a whewhange au whitunga whuruma whitu, ko te wheria whaafuri e au whakalongo I te emisio mai tonga. Ko te emisio e whenei tona hingoa, ko te whakatonu lea, te emisio. E whakai te ukupu a e more kei tuha mo te temi, o whakatonu. O au mau ai la te kupu ai ni, ko te leka. Ko tātou I te temi ani, ko tō sio pe tātou ki he mea nou, pe ko he funiu, pe ko he tangata, pe ko hea, ufusi tāwhito, pe tō I tātou e leka, kai loa. Ko te leka, ko te whenua. Ko te whenua ia, hingoa ko te kau leka. Tō ui pe tātou, ko te funiu ai nou, pe ko te ufusi ai nou. Tō tukuno a tātou te hingoa ai ko te leka, he ko te hingoa ia o te whenua te hahai. Ko te hahai ia, hingoa ko te kau leka. Te kau leka. Ei, au masianga la, pe mo le whelala ke whai he mea whea, I tō tau whenua, ko he whakatonu o te lea, o te palalau. Pea kāinga ko o se atua elewa I te whaitaanga lea tātou, pea musi I kui e ni, ko Likolio Kaviki mai te koroko mata utu, e mato o whātu.